Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV se, ni folloŋka ga kaŋ ga cimi laabaari fizo ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hay kulu laabaari kaŋ ay kande araŋ se manti kala noodin Mali. Iri ga konda araŋ se noodin Mali. Mali kota kaŋ se i ga ne, maana Mali ganda kaŋ se i ga ne Kaayi. Kaayi wane région ra, laabaari go ga fahamandi kaŋ Kaayi wane région ra, soojey, maana Mali soojey, i koy ga kambe dake zay yaŋ ga noodin, zay mo kaŋ ga ci zay beeri yaŋ, kaŋ zayey wo, i gonda deesi yaŋ, yaadin no zayey wo, i gonda sooji wane bankaarayey din, yaadin no i gonda ngey wane tumbaaku yaŋ. Laabaaro go ga fahamandi kaŋ zayey wo, i gay ngey wane zaytara ga Kaayi wane ganda din ra, kaŋ mooto beerey kaarey kaŋ ga bisa, kaarey no i ga kayandi, i ga borey noorey ta, yaadin no i ga borey wane telefoney ta, danga mate kaŋ da araŋ go ga di telefoney wo iri wane écran boŋ. I ga borey kom nooru, i ga borey telefoney ta, yaadin no i ga jinay boobo ta borey ga, hala i na mooto gaayi. Laabaari go ga fahamandi kaŋ borey wo, zayey wo, i na kambe dake i ga, maana Mali kota kaŋ se i ga ne Kaayi, Kaayi wane région ra no i na zayey wo di. Masha Allah, parce que da iri koy lasaabu mo, zayey wo, i kulu ma go jaadisey ra, parce que da hasaraw te jaadisey day no, da hasaraw te jaadisey day no. Laabaari go ga fahamandi kaŋ borey wo zay yaŋ day no, zay beeri yaŋ no, kaŋ i koy ga kambe dake i ga hinkuna zaaro wo. Yaadin no ɲa fo siney kaŋ se neewo me, araŋ ma gurjay araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter. Yaadin no mo araŋ ma partager war ɲa fo siney se.